rong sự vật thể rất cần gặp đầy thứ, nâng thôn thiên thọ mật chiết, xâm lấp xâm ác cùng nề sát nghi rùng cua nơi đầm bọt chế, nơi bờ tây Campuchia. Khi nhóm bạn mau viết nhé, trên đẹp xâm lấp xâm rùa cam vị thi vật trụ nơi thay nấy, xâm chung điệp xua, bây giờ mình sẽ đáp nâng tu sơn cam vị thi vật trụ rất manu, chết ti cướp nâng chết ti rọp an. Nơi thay nấy cứ thay phút đáp buôn cả khai bậc quân cho năm chớ trai sạ bồ tát sạ khai pi pòn pram rồi học sập pram, trong nơi thay ti đáp bồ mui khai mình nhé cho năm pi pòn mà phai pi, bạt cam vị thi bao dương nâng chết chết bị phía xa, từ lơ bờ thiên bạt sật sật trai sạ cùng nơi sạ nơi đồng bàn chân này, bạt việc mình bao dương nơi không thay nấy miên. ពីរូបទី1អ្នកស្រីនៅយេជាសមាជិកសហគមន៍នេសាទចងហោននៅក្នុងខេត្តកំពតបាទទី2លោកលឹមបរិនអ្នកសម្របសម្រួលគម្រោងសម្លេងដើម្បីសមាភិកយេនដឺនៃមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាបាទកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ កម្រងសវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សមាគមនេសាទងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺជាកម្មវិធីជជែកអំពីការលើកកម្ពស់សិទ្ធិទទួលបាននិងកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិប្រកបដោយសមធម៌សម្រាប់ក្រុមងាយរងគ្រោះនៅកម្ពុជាមានផ្សាយផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 11:00 ដល់ម៉ោង 12:00 ថ្ងៃត្រង់រួមទាំងមានផ្សាយផ្ទាល់ជាវីដេអូតាមរយៈទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋាន Cambodian Center for Human Rights លោកអ្នកអាចចូលរួមបញ្ចេញមតិយោបល់ឬសំណួរតាមរយៈប្រអប់ Comment ខាងក្រោម បាទលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីទោះជាមានការធានាដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងការទទួលស្គាល់សិទ្ធិមនុស្សជាពិសេសសិទ្ធិនារីក្តីទោះជាមានការគាំពារដោយច្បាប់ក្តីក៏នារីភេទនៅត្រូវបានចាត់ទុកថាជាភេទដែលងាយនឹងរងគ្រោះទោះជាជារឿយៗនារីត្រូវប្រឈមជាមួយនឹងការរំលោភបំពានសិទ្ធិនិងទទួលការប្រព្រឹត្តអំពើហិង្សាមកលើជាពិសេសងាយនឹងប្រឈមក្នុងការអនុវត្តសិទ្ធិរបស់ពួកគាត់ គេមិនសូវឃើញមានការលើកឡើងអំពីការរំលោភបំពានសិទ្ធិស្ត្រីសហគមន៍នៃសាននៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាទេមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះបាទការស្ងប់ស្ងៀមឬថាមើលទៅដូចជាស្ថិតនៅស្ងប់ស្ងាត់ក៏ដោយសិទ្ធិស្ត្រីនៃសហគមន៍នៃសានងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរបានទទួលរងការរំលោភបំពាននិងបង្កផលប៉ះពាល់ដែលកើតឡើងតាមរយៈអំពើហិង្សានៅក្នុងគ្រួសារ ការរើសអើងការគំរាមកំហែងនិងការរារាំងការរឹតត្បិតសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិការចូលរួមប្រជុំដើម្បីស្វែងរកដំណោះស្រាយសម្រាប់សហគមន៍ជាដើមដើម្បីស្វែងយល់បន្ថែមអំពីបញ្ហាទាំងអស់នេះក្នុងឱកាសប្រពៃទិវាសិទ្ធិនារីអន្តរជាតិ8មិនិនាគួបលើកទី100ដល់1នេះគម្រោងធានាសុវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សហគមន៍នេសាទងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជា ដែលសហការអនុវត្តគម្រោងដោយអង្គការអាក់សិនអេតមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជានិងមជ្ឈមណ្ឌលអភិវឌ្ឍកុមារនិងស្ត្រីនៅកម្ពុជាក្រោមជំនួយឧបត្ថម្ភរបស់សហភាពអឺរ៉ុបនោះយើងនឹងលើកយកប្រធានបទសិទ្ធិរបស់ស្ត្រីនៅក្នុងសហគមន៍នេសាទនៅតំបន់ឆ្នេរនេះមកជជែកពិភាក្សាហើយដូចខ្ញុំបានជម្រាបពីខាងដើមថាវាគ្មានរបស់យើងមានចំនួន2រូបបាទ1គឺលោកលឹមបរិនបាទសូមជម្រាបសួរ
Bạn lộc lâm rấn chia nét xâm rộp xâm rùa, cùm rộng xâm lên, xâm mẹ phiếp, đâm bay xâm mẹ phiếp dân đớn này, mà chẳng đồ sợ mà đồ cảm chí bạn. Hay việc mình mà nét tiết cư nét xoay nào dễ, bạn nét xoay cư chia xâm mạch chật xã công nê xa chẳng háo, nơi khăn ông khai hạt cầm bốt nét xoay cho rùm cảm vị thi rồi bỏ dưỡng, ta mà rìa ca ập chọp, ta mà đàn tù lù sạp. Bà xông chùm riêp xuống nét xoay, bà chùm riêp xuống bì chùm ngái. Bạn chẳng chi đồng bóng đấy nhưng bạn xong ai nè sợi chuối nai nom khuôn ái có đôi chi nai nom ông pe càng nghe robot nè sợi nó không sạc cũng bà xong chớn chả liên nhóm mua nào chế màu đi sạc cũng để sạc nông ra chân sắp bón krup krong ra bà sạc công nơi sạc chung hào nâng miên bay kập hiệp miên tu ong sạc trái tầm mùi tầm mẹn tế nè sạc rái bạn miên tín nè đời xa mà nè tiết của lũ bọt ở bàn chỗ tế chẳng nói sao cả nhau mà nè lục hữu bà xong ọ con chuan nè sạc rái nào vậy bà bần tọp tự tiết xong chơi lục lâm bà rần bà tài chị nè xâm rộp xâm rùa cùng rộng mũi rồi bỏ mặt chậm đồ sớm đồ cảm chìa bà xong chùi nài nòm khá luôn nâng xong khai vì ca nghị tuần tì bỏ lộ bàn chơi bà hô côn chân hay chìa bà thóm nhóm bà kạ nà xong grad phai em cung bà xanh chìa miên bà xong đại quạt công phong đà tàn đàn tu sở nà rồi có sạch đạp vì chú rồi bỏ mặt chậm đồ sớm đồ cảm chìa hỏi có chúng mình xua bong sấy pi trong ngày bong nào dễ nè nâng ngày hay có xua sấy đây bây giờ mình nè sấy đập hay nè tu sơn na rồi bỏ mà xem được xem được cảm chi tì cột chi tì rọc an chẳng nâng ngày nhom chung mua bồ rấn hay đội bàn lưu vĩnh na quạt bàn nai nom khla hái hay nhom thui cà nè khnông cầm ruộng sầm lên đam bay sầm phìp yên đờ hay có cầm ruộng mùi tiền nó cứ cầm ruộng nền nhiệt cao hết cả bằng hà tạ sinh nhàn yên đỡ cả bằng hà yên đỡ nâng lệ cả nặng hết nhé tụm đồ yên đỡ nâng lệ cả nặng hết sung tu và chẳng tới dây chữ rúm ở vai đại cầm ruộng ban thua nó cứ dương xạ ca chùm mùi nâng ông ca đại cù chùm luôn bay tiệt pi tiệt miền ông ca cái hai thà CCI ấm rồi cái dương hai cả thà vì OD nâng hai nâng mùi tiết cứ ăn chị O C đỏ hay đam mê sầm rộp sầm rùa tam rồi dễ ông ca đi dễ hay thật là cầu chùm nuôi cầm trò rồi bỏ EU đã phong đại và những đau sầm khăn lơ để tôi được ca to su một tệ cả đôi chia ca cho rùm chùm này cầm trò từ lơ sợi trái hay bộ rùm được nó có miền nhẹ sầm lạnh phết bụi kinh phong đại và nhưng sầm tru tru phần nắng để sai dương trà ăn hay dùng cả thay dương để chạy kia nơi phần hà tệ tông chủ mùi năm thứ là bọn bạn lựa là nơi thay nhiệt bạn bạn ở con tràn lộc bờ rắn hay
đối xa tại cơ lõng từ cho năm từ cả vì khai mình đi không khai này đã lột bờ rừng to của bạn cho rùm cho mùi năng cảm vị thị bỏ dưỡng và cho mùi năng cảm vị thị vật chủ sức mà đâu chưa biết xét được nông rồi bỏ cùng rộng thân yêu sử dụng sức cần cặp đầy clean ý và chân lô cổ thu bàn lực là anh là hai dòng pi bộ vọt của đồ chỉ sau đó vận tải nước nông chăn nằm đấy chỉ phải nước nông thằng ngày đi tầm đón đại lộ miền vọt tầm miền mà đón thiết ba sông nhóm ba sông anh nhà đại lộ chui bận thay mới có rụm lực làng vào dòng pi sau đó môi chấm núi đã bị phong tận đằng pratica tv sân rì antra chiết đấy bạn ta pratica nâng chập cao miền tăng pi pe na máu hay miền bật sùng khăn ở bài khá đại cụ ở các sùng cỏ bạn. Bà ở côn trần lúc về sân nhà đại đoàn sùng đồ hay có bàn bạch chạy phòng đại tài nhung thọ bàn châu chơi chơi khnề hay chơi mồi nâng cầm ruộng sự vật tập hiệp can cặp đại thử lý chỉ biết cầm ruộng nơi tạo nằm bồn chơi nơi con ông chăn nằm bồn đại chỉ ca rung chầm nai sầm rạp ca bờ rúp nơi thì vì nơi ri on trạ chơi phòng đại hay cặp bất tử lô việt nam quạt bàn lược là hào hào cho mùi nó thà ta lược ní chỉ lược ti phần mà nó khăn ông chăn nằm pi pòn mà pay pi ní cứ lược ti mà rồi đập mùi hay bây giờ họp thà lược ti mà rồi đập mũi ta vì phần mà chăn nằm hào chạy tông cho mùi nâng cá cho rùm ốp ốp sạt tô tv neri on trạ chết phần bay miền địa này thà ta lược ti phần mà chẳng vì chiêng mà tu sụp vọt ta hào bây giờ giờ ông pi cá sát vọt mà sát vọt chăng dương miền này thay dương mà rối nam chiêng ta hỏi tại tôi mùi nâng cá châu rùm ở bờ sạt tàu bản tai miền miền này thay tập rối nam này thì bộ bộ vót nâng cứ môn nâng từ tiệt bản tai miền cá chơi chơi về nhẹ khi này cầm nót ngày ni ngày núp bản tai hay có nước non nóng có ắt toàn cầm nót thay ngày bẩm bảy miền này lại rồi mau cầm miền cá cầm nót thay giờ ngày bẩm bảy miền này nâng cứ chơi ngày sầm ráp dương châu rùm ở bờ sạt tàu hỏi rụm lực tệ tông cho mùi nâng rẹp hiếp ở bò sạch trầy dưỡng đại quạt bàn to su bì môn máu ná cổ rộng châu lãng nằm bầy tiêm tia sạch trầy hiếp xâm rạp sạch trầy hào hồi hôn mà đo bê bà chạp bòn này bà dưỡng dây bì ca vì vọt xâm hẹp bà tê kê xế nhả nâng vì miên ca to su hay dương miên sạch nạp hiếp cho mùi nâng ca cổ rộng sạch mần nộ cổ rộng sạch trầy nâng có miên sạch nạp hiếp xem kia đài đại lại dương mưa nơi khnông bờ tây campuchia dương mưa nhưng mình tập lọt từ cầu về anh tế để sao tiền lương dương miền cực nót chẳng dương cái lấy từ mưa trong trong chăn nam pi pòn đào bầm buồn rồi có chịu chăn nam pi pòn mà phơi đài bị bắt covid bàn tụ là hay dương cái lấy cả tá than là phiếp kẹt tông từ nâng ca cổ rục sắt từ tây miền than là phiếp dòng mạch đài nơi khnông nước dương miền ông ca sùng công dịch vơ lại quạt thưa ca nơi khnông này sát trời nó quạt tam nhóm trạm bán đôi chân là không chăn nam pi pòn mập hay mùi như thế đại quạt châu rùm ở bề đại covid tụ nít quạt miền cả sắc sắc sao trời mũi ông pi than đập phía bờ sát trời hay năng lượng sản phẩm đôi khi hay dương khơi tha bẹp pòn đang bại để bớt covid nít dương khơi miền ca rụng lốp ông pi từ lơ sát trời cả ra ông phơ hàng xa từ lơ sát trời miền ca càn là chỉ biết sao là không ông lồng cua xa là bề đại lọt đào ông quạt thật nơi là con ông cua sa thật nơi con ông đồng bộ tại muối hói vì bẹ pon chủ muối nâng phanh hà cả ta chỉ phía bên mà chủ nguồn thiết bê khla nơi con ông nâng có khơi miền tu lệ nơi chủ nguồn ông phương hàng xa từ lời sạt trời nước cạn là hơi của miền bài ca chủ muối nâng ca can là nơi ông phương hàng xa từ lời nẹt sạt lại phía được cái niệm phòng đài quạt bạch chôm ai thằng bạch chôm trà ấn chiêng sạt trời của thả bán của quạt miền nâng niệm ca phết nâng tạ sinh nhàn tùm đồ diện đời bảo quạt nó cứ miền lệ cả nã mũi đại khai tha chia chấm nói mũi đại dương nó không phải để bỏ sủng công cam bị chia dương nó miền lệ cả nã mũi tha ập toàn bao chất từ tu vô mà rồi thì rồi hiện trong được bề đại nơi không cru sa nó bề đại lọc đào nước chỉ ốc ca mình hay chỉ ốc ca bề ta ai chia chia than là phim mũi đại ai để phụ qua được tai từ tu rồng nơi sầm biệt này bàn tay nhung trong tiên từ lọc một bên mình thấy thay nhung lược tập bàn hà đại mình đã sẵn sàng phim việc rõ về tay viên miên chúm nói mùi chúm nôn xe chết đai khang cửa xuống bẹp bọn cả đôi chì bí xe cửa xuống cây càng ở đấy hồi đôi chì ông ca xung cung sự vô giấc bàn thư
cần lòng máu mình mới đi thay ở ban mật tập hồi lại tiếp bản tay vẫn khơi miền cà vì vọt cà vô đằng chỉ xa thiệt nặng mùi chủng luôn miền cà can lại hay sầm đẹp có xuống có quạt miền bạc cà vô nhà cà xem nằm bay châu rùm nhà cà tụt cạn cả đồi chía lướt cầm pua sợi tre phong này còn thái bởi dương cà lấy mưa xa là phía mùi chủng nước viên nơi đặc hạt miền chẳng ngắn bà bạn ở con tràn lộc bờ rắn đại bàn bến tre sùng khai tru pi Pratika tẹt tông tận năng từ vì người ri an tra chiết ba tài nơi khôn chân nam pi pom ở phai muối đấy cứ chia khuộc lực tì mà rồi đập muối ba đam miền rịa bay chieng muối sa tơ bọt cờ lò mái hay mình tham bị lớn nốt lỗ cọ bàn bánh chè om pi bánh hai muối chấm đồn tài kê rô khơi sao chơi rô khơi vị bát đại cát lang rồi cọ bánh hai đại cát lang chấm po sợi trái rồi cọ sợi trái nơi khôn om long pe nơi ca lockdown rồi có cả tu rịa rịa đa này chủng người covid đập bùn buồn đi. Bà cho tập lập tên này sợi nào vậy vẫn tên này sợi miền ban đăng ngầm pì sệt vẫy khla rồi có bàn hà tầng ở này cả là giang mạch ban chụp giang mạch đây hay chủng pua rương đại cái hậu thai chưa sệt nơi rì nút tên này sợi ban thọ ban đăng biển này tam rịa nực bị khang nam mau đại bạc rồi có cả sắp xài nào mua rồi có bàn tạm biệt cả chỗ rùm ấy đến đã xảy ra xong chơi. Bạn. Bạn. Cùng phe cả lòng tân đi khang cùng rong thân đi sự vật thực sự cần cấp đại lý nâng đại dương biên mấy trăm đô sáu mươi đô campuchia hay xã ca anh vợ cùng rong chấm muối nâng ông ca action aid nâng ông ca mấy trăm đô áp vợ cùng mà nâng stray nâng campuchia dương ban riệp chuối quan tro tới đó xã cùng robot nâng stray toal đại nâng khang chống hào nâng đòi chuối sầm rùa lại miên vẽ mùi ông pi sất thị mình luôn bà hay là cá to su mật tệ bà nơi nơi pi nó khơi tham miên cá châu rùm chua ông pi sất tray chua ăn to tầm mền tên chua ăn chấm nuôn nâng lên pi cá rùm păng tóc đây xa tại cầm rong mà phay phèm nè tại quạt màu miên chấm nuôn chua ăn chừng nắng hay nơi giờ cá rùm bao mà chậm đồ sầm đồ cam chía có quạt bàn quạt sừng quạt khơi tham miên cá châu rùm đây bà vận tải cá đời lai chấm bùa cá vô đằng ông pi than đập hiệp rồi có ông pi sệt robot sệt trái luôn ai nhé anh đang phải chia nhà trái miền cá vô đằng rồi có tới tam cùng rạn nó cứ trái từ lơ cá chơi diêm liên sốt bao dương cá châu rùm được nông vẽ xem bao dương hay nhôm sừng khâm tha phải chia xã cùng xã mà chắc xã cùng đợt tây tiết đằng miền cá châu rùm chưa bắt đầu bắt tiết đằng bay bằng cá cá vô đằng bà cho sát than đập hiệp nâng nè xây cơ tha phụ quạt chẳng mạch đấy bà sát robot phụ quạt đó nè chỉ sát sát robot sát trái tôi chia sự mà chắc xã công của đây nè phum của đây đến nơi đồng bằng lúc bà cái nãy cam cà rồi có tiếng sự mà chắc tiếng nè phum ấy nâng chẳng mạch đấy bà quạt miền cà phê chôm ở vây khá đấy bà tạm thôi rồi
đặt hàng để xây nào vậy bà thấy bà xong thưa cả phải to chấm phu bây giờ mình sẽ đáp phong đáy chấm phu bánh hà ra rồi phải bị chạy cái tê đây xa môn lý khang để xây nào vậy còn bà mình chạy màu tha nơi khang đồng bọn bọc quát và nơi chồng háo nơi còn bộ cổ khai cổ bộ nốt miền liền tạm được quạt bị chạy màu chẳng phải chia ai đang thua ở miền cà pa pa đó là bà con record lộc sầm lên bà dân phụ họp qua tam tu rửa sạp đúng bà anh chẳng xong chun sầm núa này từ lộc bồ rân với bà ta lộc vô lộc hơn chẳng nào đây chúng pu sát thanh được hiệp sát sát tray nơi tam xã cung bà ở côn tràn mình tên hồi away đại dương ban trực chạy lực muốn dương ban trực chạy ông pi bạn bot hay nâng cao vị vọt môi trường nguồn hai chỉ biết xét được nóng sản phẩm nó không bị covid nó dương dây ông pi sản phẩm tu từ nó pi dương dây ông pi sợi rồi sản phẩm sợi nó không hạ cúng nhưng cái tập hai chỉ lúc việt nam trong sầm đại từ lừa sợi này đại chia sạc cam mà chôn đại quạt châu rùm chấm nai nông ca thu ca nghĩa hạ cúng อาจจะโจรมขนมโจรมขนมรูปเพียบหน้าโจรมตามหรือยาการศึกษาสราวเชียวโจรมตามหรือยาการมาเพียบการต่อสู้มาเตะหรือก็การปีทนเทียนทอมจีดหรือก็เลือกตัวสุดสตรีครูนัยท่าตาสถานภิบกฎอย่างไรจังบางยื่นกันเล็กแต่เมื่อปะในบอดในขนมปฏิการมาเจอยื่นคือทำยินการยกดังมวยจำนวนห้าอ่อยเตะโต้จมวยนังกาการปลายตุสนะในกาโยกเคยจะเลือพนอดกลุ่มนักเตะโต้ดังเย็นเดินนั่งจังบางยื่นกันเล็กแต่เมื่อการไปวัดจมูกนั่งเนื้อแต่มีนแต่โตจมูกนั่งการระดับให้บางยื่นกันเล็กแต่เมื่อสตรีได้กวาดทุกการเงินสะสมหรือกวาดโจยโจรวมยังสักกรรมในขนมกาเลือกตัวสุดสตรีก็โดยเฉพาะกาปีทนเทียนทองมีจิตมวยจมูกนั่นนั่นคือประเทศไปเลือกเอาไว้ได้เชื่อกี่หายทับนอตกลุ่มระดับสังคมในกาด่าสมพิษแต่เลือกสตรีอย่างประเทศไทยมวยเทียดซาแต่กวาดโจรวมสักกรรมจังจิกาในวัดก็เราไม่เชื่อว่าเด็กชมบานเคยในขนมแต่เพียบจะได้ในขนมสังคมในปีได้กวาดจับดามแก่หายแต่กวาดเจนมกหรือก็กวาดจับดามทุกการเงินในใบสังคมกวาดประชมประเทศไปเลือกสตรีทองมาดามมือจุ่มตีดยิ่งอุติฮอทำไมได้ยื่นมือเคยกาปราประปปอนตุลากาสมัยอับตุลือดำนางสะกุมให้ดำนางสะกุมนุกวาดจีสตรีพองได้ยื่นมือท่านเพียบนึกเนี่ยดำนางสตรีมูจมุนในกวดทันในขนมแคดกอกงหายกวดตัวรองถ้าได้มาแนะกวดหรือก็คณีกวดนั่นคือตัวรองปันดังสร้างตะใบบุญหายสมาชิกดำนางสตรีเซนเซียนก็ทบก็ตัวรองปันดังหายยังมือกันเลยแต่มือการบีบวัดทำไมจมุนนั่งสกามาจนปฏิฐานหายยังมือกวดจีสตรีกวดจีขมิ้นยูบิจุนแก่ตัวยูบิจุนหายกวดเพื่อการเงินดำไปสังคมปันได้ยังเคยมีนการวิวัฒน์ปีมูลนั้นปัตย์ปวดแล้วกวาดระบาดอะไรอย่างเดียวกระทั่งปัตย์ปีมูลนั้นก็กวาดระบาดกระจับกระจายให้มูลจำนวนที่คือยังมือบุคลากรนาคาเวดำนางสาธิตพิจารณามาจำนวนที่กษัตริย์อันนั้นคือการปราบปรามปปอนตลาการนั้นให้ปัตย์ไปเลื่อนนั้นบางยังกระเล็กไอซีจำเริ่มจำมวยที่เรื่องราวมาจำนวนได้ทรวงมีบอบไปสอดกับลองเมานั้นถ้าปปอนตลาการสังคมจะจมูกนั่งเรื่องราวได้มีการเรื่องจมูกนั่งสตรีดกอดเพื่อการดับใบต่อสู้เตรียมเตี๋ยสตรีเพียบหรือก็การต่อสู้มาเตะนั่งก็เลยแต่เมื่อขนมปะริบอลของครูซ่ากอดก็ตัวรองประทายประตุกมาจำนวนเตี๋ยได้ในซาตายสมาชิกครูซ่ากอดยุลอดไอเดตายเบอร์ซันจีสมาชิกครูซ่ากอดมวยจำนวนอดยุลให้กอดเนื้อแต่จองพนอดกับเนื้อมือทั้งอันไหนจะเธอการเงินจังเถอะไอ้นะการเงินนั่งการเงินโปรการเงียกิจฟื้นแต่ฮัตไอโก้ไนเตอร์สตรีจะฟื้นหึงจังวิ่งเหมือนแมนจิการเงียสตรีจะฟื้นให้ไปคลาสสมเพียรครูซาวิทุนเชียงสมเพียรขังกล้าวได้วิอาบังคอมเอาสตรีไปคลาสนุ่มเมียนปัญหาพลังจัดนะปัวเมาขังกล้าวจูบสมเพียรในการเรื่องอ่างขังกล้าวได้ยังทรมลือกลองเมามาจนวนให้ทาสตรีต่างอ้อนู่แบบนี้แบบนู่ไอจังเตอร์มันสองไอจังเตอร์จังบุญยงเปรียบเทียบจมูกนึงท่าสตรีทอมดาได้กอดประกอบวิจิจิเวะมกระบอทอมดาโรซีทอมดาเฮยบุญเปรียบเทียบจมูกนึงสตรีได้กอดทัวการดำใบกาปีสดทุนเทียนทอมจีดแต่งเนื้อดำบอลชนะแต่งเนื้อได้ยงบานเลือกแล้วในช่วงบานเลือกแล้วกาดในมวยจมูกนั้นในเม็ดกาดในที่ได้ยงมันอาจเลือกมาไอออนในขนมปีนี้ให้ยังเคยมีเพียบข้อคณีจมูกนั้นสัมผัสจมูกนั้นการโยกเคยปีซาเทียนะจมูกรุกคนฉะนั้นนะบ่า
bạn ở con tràn là lốc bờ rắn để bạn lợt làng rồi có bệnh trẻ là bệnh hàn đấy đôi tám khi chúng chăm bán vì các vị chăn nam có lòng tới dân lo bàn chơi việc mình mau bị hàng cặp bò đá bà đã xây và rú để chia quạt chia bóng bồn hàng Muslim bà quạt có bệnh trẻ sự điên năng ở vậy để lốc bờ rắn lợt làng đấy thà bánh há mình men tại bánh há bị sủng cung rồi có hàng khéo thì sủng biệt được không khổ xa năng có chia sủng biệt mùi để đã bận tốt thôn bà khổ xa bỏ quạt tiền ở bụng đại có đôi chia đấy bỏ quạt năng mình chia sự bài cho thế bàn tay tụ bây chỉ rằng là cái đó nè say và rú quạt bàn mình chạy nó pe nó tha quạt nơi tại khát khom prang prai với cả nó bây chỉ bây giờ từ đó xã cùng và xong ấy lúc chui mình chạy ông pi crop khăn này cho bà để cà phê sợi sợi nó không bắt tay cầm chia với bà bèo pon thân đang crop khăn cho bà đấy tao dương miên cho bà vay khá đấy để bắt đầu cà phê từ đó sợi bà bà học quân tranh mình chẳng gặp tới thuộc miền ca lược lá rồi nhưng mà kể khởi của miền bạc nâng đáy sầm nhạt bát tây càng bát chiết bây giờ vậy ông pí cọt cọp khăn chấm bắp cứ dương miền hơi ở bên kia dương miền tra ơn chieng bát tây mui chấm nồi tiệt chẳng hạn á bàn tay dương từ lọp từ mưa cả nó vọt nó dương cùng ai này dây đỏ cả nó vọt bàn tay dương mưa từ lứa từ phía tạt táo miền chấm bắp ấy kia đáy quan pro từ lứa sau một phiên giờ như vậy thì phiên smart này là viên bỏ rõ năng sức trái như vậy ông bí sức là viên bỏ rõ năng sức trái bỏ rõ thử ở ngoài bán ta sức trái miền ở các nâng ai từ tụ bán ở các nâng đại thọ chẳng dương mưa cái lệnh dương mưa mũi chùm bóng cứ rõ thông một nơi này bởi trên này chạy Campuchia đại miền trái ông bí sức smart này là viên bỏ rõ hai năng sức trái chẳng dương mưa nó không biết ra trả nó đại ở nơi khôn ông miền trái nhom pí sứt xong bây giờ sứt mà khnhi chấm bùn một chấm bắp sứt mùi chấm nuôn tiết đái tẹt tông chấm mùi nưng à pí bì miền này thá sứt tây nưng cứ quạt ai miền ảo ca nòng ca chơi rước cu rước có na đại quạt pin chật miền thá quạt mình pin chật hay bằng kho mày quạt dồi và hay có tẹt tông chấm mùi nưng à tháp bây giờ sông cung xem xem tiết ảo ca càng nghĩa của miền trái nơi khôn ông rót thầm nuôn để ute ho dừng dây ông pí การสมระโกนเราเป็นได้กอดลมหายเมียตุเพียบลมหายเมียตุเพียบในขนมนุ่งก็ใจอย่างปีกอดเมียนซึ่งสมระหายอัฐประโยชน์สังคมเซนเซนเดียดอัฐประโยชน์ก็หายท่าปีการเงี้ยนั่นคือเนื้อตายเถิดท่าแต่ซาไอ้กอดไม่มีเนื้อตายโยนเลยท่ากอดเมียนเตยปูหายสมระบดหาย กัดได้อัฐประโยชน์ตัวนั้นจะวิบตุยนึงรอดทำเหมือนหน่วยให้กรมเมียนใจหลุมอัดในขนมฉบับการเงียบผมได้ยัยปีกรอบคันฉบับยมส้มเลือกลายจมุ่ยนึงกรอบคันฉบับจีดได้ในยัยอัมพีสุดสตรายให้เมียนใจเจ๊ะและในขนมรอดทำเหมือนหน่วยปัตย์ใต้เบื้องมือกรอบคันอันตรายจีดฉบับอันตรายจีดได้เจ๊ะและเตะตรงจมุ่ยนึงสุดสตรายให้เวียตระบาลอันวอดโยมอันวอดในขนมปฏิการปฏิเยื่อมืออันุสัญญา สุดในปีการลุบบ่มบัดรอตุ่มรงในการเรือไอ้ประชังนั่งสตรายะหรือยังหาการทาซีดอเนี่ยจังอนุสัญญานั่นคือยื่นไอ้ท่าจิตชอบอันตรายเจียนมุ้ยได้หนียิ่งเจ๊ะและอัมพีสุดสตรายหอยอนุสัญญานั่นที่สาธารณรัฐบอยยื่นนักดอสจ่าบานหอยในขนมนุ่งคือบานหนียิ่งเจ๊ะและอัมพีสุดสตรายหอยนั่นตัวในตีกระตับปากเกตได้รอดบอยยื่นถ่ายทั่วประต่อเตี้ยดำใบอ้อย การกรุบก็โดยเฉพาะสำหรับพิพิธภัณฑ์นั้นคือมีนสำหรับสตรีจากนั้นจังยังมีแต่ฉบับจีดยังมีแต่ฉบับอันตรายจีดให้ก็ยังมีแก่หาทางหรือคัดโต๊ะประกอบได้อาจจะพิสูจน์เลยคือเบอร์ยมมันนี่ก็คือเตะตรงจมูกนั่งมันยมมันเขาที่คือแก่ออปชั่นอ๋อโปรตุเกสได้หรือยังอันปียูนิกาบกุลอาจจะเปลี่ยนบัตรดังสำหรับยูนิกาอันตรายจีดบ่าพิธีสามันไทม์บ่า นี่เตะตรงจมูกนั่งบับทมมีหนังจีดมีหนังอัตเรียบปัตย์ยังมือในขนมเตะตรงจมูกนั่งการอวบมาจากนู้นเตะได้ในตามกระทรวงมือมวยไปแต่มีบับอันตรายจีดก็โดยจีอันุสะเตะตรงจมูกนั่งทำไมนี่คือยังมีการอวบการตรวจเป็นนักจิตสกอลแสดงปีศาจมนุษย์ตามไปกับน็อตยังหายขัดตาอยู่ปีอ๋อนั่นคือกลุ่มมีอันุสะได้ในใจของปีศาจตรายได้ให้ นักน้องนุ่งคือนักเปียโนซะบรรดารอดเซนเซนเมาส์คือรอดเจสมาจักนักน้องนุ่งกอดตัวโยกอนุสาห์นั่งให้กอดโยกตัวอนุวัต
chỉ rúm xong bây giờ nông cơ xuống cái cá này có dương khơi miền cá bằng cá nơi cô cá chỉ cho ra nâng vị thị sát mua chấm nón xem tiết đại khi mình nộp ăn ở bên y tế đại gia tại dương tại cá sắc sa và than tiết chấm mùi nâng cá prapra cô cá tặng ông nông đầm bay cá pí nâng lược tuôi sơn sơn tây nông bát tề cam chế bàn tay dương bàn khơi miền cô cá tặng ông nông hào đại miền sầm đẹp cá lược tuôi cả đôi chỉ dùng cái này cả đo sải nửa bề đại miền ca rửa áng cả đôi chỉ âm phù hàng xa tại tông từ lửa ấp ấy từ lửa dần đời bạn ở con tràn lộc bờ rắn là bạn mình chơi âm pi crop khăn chụp bắp nơi nông bắt tay cam bị chia cả đôi chỉ crop khăn chụp bắp rồi còn lịch khát tổ bà con anh ra chết môi chấm nuối đại cà pia tổ đó là sật sật trầy bà lộc lợn lang đôi chỉ miền nông crop khăn chết miền rót thạch thòm nơi đại chỉ chụp bắp cầm phù rồi bắt tay cam bị chia chết đám anh đang lịch khát tổ bà con anh ra chết đôi chỉ xì đầu chết đám bà hay môn nâng dương bàn to ca chỉ chơi vì phía xa từ tiền ít nhưng bạn xong anh ấy nhạt sầm ra bây giờ biết lấy bà គម្រោងសវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សមាគមនេសាទងាយរងគ្រោះនៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺជាកម្មវិធីជជែកអំពីការលើកកម្ពស់សិទ្ធិទទួលបាននិងកាន់កាប់ដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិប្រកបដោយសមធម៌សម្រាប់ក្រុមងាយរងគ្រោះនៅកម្ពុជាមានផ្សាយផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 6 FM 105.5 FM 88.3 ខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តសៀមរាបវិទ្យុបុប្ផា FM 105.5នៅខេត្តក្រចេះនិងវិទ្យុស្វីត FM 100.5 ខេត្តពោធិ៍សាត់រួមទាំងមានផ្សាយផ្ទាល់ជីវីដេអូតាមរយៈទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋាន Cambodian Center for Human Rights លោកអ្នកអាចចូលរួមបញ្ចេញមតិយោបល់ឬសំណួរតាមរយៈប្រអប់ Comment ខាងក្រោមឬហៅមកកាន់លេខទូរស័ព្ទ 0768 27 27 17បាទសូមជម្រាបសួរសាជាថ្មីលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានទស្សនាក៏ដូចជាស្ដាប់ការផ្សាយផ្ទាល់អំពីកម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាដែលកំពុងជជែកពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទសិទ្ធិស្ត្រីសហគមន៍នៅតំបន់ឆ្នេរនៃប្រទេសកម្ពុជាបាទវាគ្មិនរបស់យើងមានលោកលឹមបរិននិងអ្នកស្រីណៅយេមុននេះលោកអ្នកស្រីណៅយេបានដាច់ប៉ុន្តែឥឡូវគាត់បានភ្ជាប់មកវិញហើយខ្ញុំបាទក៏សូមអនុញ្ញាតប្រកាសនៅលេខទូរស័ព្ទម្ដងទៀតជូនទៅដល់ប្រិយមិត្តបើសិនជាមានសំណួរក៏ដូចជាមតិយោបល់ជុំវិញប្រធានបទរបស់យើងបាទទី1 016ទី2 06កូតហើយនិងទី3 098ដែលមានលេខខាងចុង20 20ហើយនិង17បាទបាទឥឡូវសូមជម្រាបសួរទៅកាន់អ្នកស្រីនៅយេជាថ្មីម្ដងទៀតបាទបន្ទាប់ពីដាច់ទៅបាទជម្រាបសួរអ្នកស្រីបាទបាទមុនហ្នឹងប្រព័ន្ធសេវាទូរស័ព្ទមិនល្អសោះអ្នកស្រីបាទបានដាច់អញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមត្រឡប់ទៅអ្វីដែលខ្ញុំបាទបានសួរអ្នកស្រីមុនហ្នឹងឡើងវិញចង់ដឹងអំពីស្ថានភាពសិទ្ធិស្ត្រីនៅក្នុងសហគមន៍របស់អ្នកស្រីតើស្ថានភាពរបស់គាត់ហ្នឹងយ៉ាងណាដែរបាទបាទនៅខាងក្នុងភ្លៀងខ្លាំងបាទបាទអ្នកស្រីតើសំណួររបស់ខ្ញុំបាទហ្នឹងគឺសួរអំពីស្ថានភាពសិទ្ធិស្ត្រីនៅក្នុងសហគមន៍នេសាទរបស់អ្នកស្រីតើគាត់ស្ថានភាពរបស់គាត់យ៉ាងណាដែរអ្នកស្រីបាទហ្គាឡូបាទថាជាអត់តន់ឮទេឥឡូវអ្នកស្រីស្ដាប់ពីខាងខ្ញុំច្បាស់ទេបាទហ្គាឡូបានជម្រាបសួរអ្នកស្រីស្ដាប់ពីខាងខ្ញុំបានទេបាទអូស្ដាប់ក៏ផងច្បាស់ហ្នឹងគ្រូស្ដាប់ឃ្លៀងគំឃ្លៀងខ្លាំងបាទអញ្ចឹងដោយសារតែខាងអ្នកស្រីមានបញ្ហាក្នុងការចាប់សំឡេងពីខាងខ្ញុំបាទនេះឥឡូវសូមបន្តទៅលោកបូរិនវិញបាទហើយចាំរងចាំតិចទៀតមកខ្លាចភ្លៀងរាំងទៅយើងអាចភ្ជាប់ទៅកាន់គាត់បានងាយស្រួលជាងនេះបាទតើចំពោះលោកបរិនវិញរវាងបរិះនិងស្ត្រីបើសិនជាការធ្វើអ្វីមួយដែលជាការអនុវត្តសិទ្ធិរបស់ពួកគាត់ដូចជាការតវ៉ារឿងដីធ្លីធនធានធម្មជាតិការជួបប្រជុំជាដើមនឹងតើមានការខុសផ្លាយដោយមិនដាច់ដែររវាងក្នុងនាមជាស្ត្រីហើយនិង
priệp thiệp chủ mùi nâng bờ rà để thơ lưu bánh hà tăng ớt nâng đại bản. Hay kêu bì rục băng phá lưu chú bác thơ miên rục băng ở bài xe tiết để rìa ràng bụi quát màn áo ý chìa vật xa sạch trái nâng màn áo ý thơ ca nghe bà đòi rồi luôn được có nghe sru bà. Bà, ổ côn tràn lưu vi sinh á hào ý cô sọc sạch đại mình tên đại việc mình dừng bọn nèo dế đại quát miền bánh hà phương dùng sẽ đạp tới lưu phương khăn bằng tên nế và ổ côn tràn lưu vi sinh á tại tôi nâng xâm nú hay bà dương cả lệch mơ tự tập hiếp lời cho bác thật ta chú bác rìa ràng cho mùi nâng cá thư sẽ cảm ọc hiếp tệ tôn cho mùi nâng ca tiêm tiết sức cơ đôi chi ca to su mà tệ đám bay sức đầy thư bỏ qua đại tế. Bởi dương cả lấy mới dương miên cho bác môi chùm luôn xong bây tại ca thư ca to su mà tệ ca bằng chân mà tệ có miên thần niên nơi khăn ông rọt thầm mà nôn. Hãy bởi dương miên nì dây ẩm phí ca chụp bởi chôm nế có miên thần niên nơi khăn ông rọt thầm mà nôn. Có miên nì dây ẩm phí ca thư bát thầy cam cô thầy cam đau xâm tệ vị thí. Chẳng hắn á, chẳng miên bằng tay ca nó vọt trái ở bạn trai nhỉ, chứng dương khơi như tha ca trao bậc căn ca rất thật bật đệ tôn đẳng ca nó vót xuất ra đầy phiệp mùi chùm nuôn đá nẹt thua câu thật cảm nó quật chu bật tẻ rùi viên đôi khi nhiều rùi viên bỏ ra nâng sạch đầy bàn tay nó bây giờ dương xuống tha nó khéo pi ca nó vót cho sạch đầy đá rất thật bật từ lửa sạch cam ở phiệp nó ca cho rùm tèng bỏ ra tèng sạch đầy ta sạch đầy nước miên chuốc ấy bật hai bên đằng tiền đối chung ban bị chẹt bị khang đàm thà ta nơi con ông bạn để bọn nơi con ông bật tên cam bị chia dương nướng ta viết xa cho chủ mũi khác nở pe đái dương này dây ẩm pí bỏ ra hai nở sợi hai phía khóc nia cài vô khơi khóc nia ta bị chẹt tập bôi bị nát là chẳng dương mưa từ tập phía muối tẹt tơ từ nằng và bật thoa cả đôi chia bật bay nỉ bởi dương miên tùm liêm tùm lóp dương miên cà ao đầm lại từ lửa phía chia bỏ ra phía chia sợi chẳng nữa chẳng nơi con ông nướng của dương miên bọn đặt than mùi chủ nuôn đái này dây tha tệ tông cho mỗi tháng sợ trái cua thua hình chả sợ trái cua thua hình chả bàn lọ nó biết đại sợ trái chanh tờ cao to vá tờ miễn bọt ở tham mỗi cái thác mình lọ nế sợ trái mình cua chanh tờ cao hay tờ thua ca chẳng tỉ chẳng ca kết bạp nâng nó cũng là bạp nâng vì chế ạ tì bôl tờ lửa ca oi thầm lái hay nâng nó biết đại sợ trái khuôn quạt nẹ đại quạt chanh màu chì bì xế nẹ đại thua ca to su mà tệ hưởng đấy thứ lý hưởng bạp đi tham sau bây giờ sợi dây thưa ca là không vì sai sợi dây khi ấy nó có phải chôm này mình thấy thưa ca đầm bay sợi dây của quạt phải chôm này phải chôm từ lứa tu sơn nặng mình thấy quạt thử chùm nè từ lứa tu sơn nặng cái hạt bọt than trên đó đai cổng nọ tha phìp chia sợi dây phìp chia bờ rò sợi dây cua thưa ní bờ rò cua thưa nụ bờ rò ai thưa ní bán sợi dây mình cua thưa nụ thì u thọ chẳng chẳng những mưa ở tầng ngõ nó vi chia hạt tepol nó bị đại quạt chập đầm chèn máu rồi cả quạt thua sẽ cả một phìp mùi chùm nuốt đáy sẩm hẹp xuất sợi phim sẩm hẹp đầy thli sẩm hẹp bãi than sẩm hẹp thôn thiên đồng một chiết cứ trời ban rồi đói dốc bọn đặt than diền đờ mũi tha sợi dây mình cua thừa ní sợi dây mình cua thừa nốt hay à tặng ngón nó viên chi hạt tepol từ lứa ca oi đầm lại ca cầm nọt hay nhung tiền từ lọp màu quýnh bạn chụp bón dương khinh tham miên ca vô đằng à bá sa chương muốn có bàn tay nửa pe để dương để dây ông pi sẽ cầm chôn chi sợi cứ nở tại bị chôm nè hay có miên tệ tông cho mùi nâng khổ xa để cho màn lực lãng bị đá ấm chân về khá chi ca sở lãnh, chi ca bà rõm bản tay ca sở lãnh, ca bà rõm vì nâng prai tơ chi sầm biệt nế, ủ thọ dương mà đai chi sợi cô na công tật phương chân công tật to mọt mùi kê dương chi sợi dương mình cua tư phương chân tì nế, mình cua nhưng tăng vì ai bác bó tần nâng áo ca này ca quát bình chân mặt tệ áo ca này ca châu ruông nâng cách ca nghe xa xin lạ chỉ biết thế cho luôn là cái lực tôi xuất sợi dây khuôn ai u thọ chẳng nữa chẳng tới dương khơi thì sầm pia tầng ở nông pe club ai em pe club là win máu bàn tay ai em cái đói là win cái đói cái nam miên chia tầng nam một tuổi bằng ạ sợi dây nông ca cho luôn cái ca nghe xa thiên nã rồi có ca to su mà tệ đầm bay sợi dây phim ca pia thôn thiên thọ mà chia nâng dương khơi thả nâng vi chia tùng rồng muối này cái hạt sầm pia đấy tụ bây giờ ai em cái đói là win cái đói bàn tay pe club dương ai em bàn tay chia ai em là biết sầm pia đã thua ai ai quạt bật bong cả nè các lát miễn cả này các lát quạt sọc chặt bong càng nghi ở sầm cúm đòi xa tại cổ xa nhóm ưu tư ho rương mà chuẩn muốn đây nhóm chụp dù bị chôn này quạt chỉ sợi dây chuẩn chỉ đam biệt tách bố bởi dương giấy bị sợi dây chuẩn chỉ đam biệt tách hiến hiến khang chương sợi dây dương cả mai dương cả đà cái hạt mai cả đà cái tôi nông cà bạch chôm mình đây thắc quạt bạch chôm chuẩn muốn nông bọt
រដ្ឋធានបពៃនេះទំលៀមទំលាប់របស់ជនជាតិដើមភាគតិចដែរផ្សារភ្ជាប់ថាកូនស្រីបែបនេះកូនស្រីបែបនោះហើយវាតឹងរឹងជាងរឹងជាងវត្តធានយើងខ្មែរកណ្ដាលយើងហៅថាខ្មែរកណ្ដាលសិនចុះហើយគាត់ជាជនជាតិដើមភាគតិចហ្នឹងគឺគាត់មានត្រូវគោរពទៅតាមមានថាគោរពទៅតាមគាត់ត្រូវភ្ជាប់ជាមួយនឹងវត្តធានមួយដែរនៅក្នុង កសម្ព័ន្ធនីមួយៗគេមានដែលឡែកមួយទៀតដែរគេអាចថាមិនអោយធ្វើនេះមិនអោយចាញ់ក្រៅមិនអោយទៅស្រែកអឡូឡាឬក៏ចាញ់និយាយអីប្រទេសប្រដាអញ្ចឹងវាខូចកិត្តិយសប្រពៃណីវប្បធម៌របស់គេអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះខ្ញុំបានទីជ័យជាមួយហើយពេលខ្លះគាត់សឹងតែបោះបង់ម្ដងម្កាដែរនៅពេលដែលខ្ញុំជជែករឿងហ្នឹងហើយគាត់ថាគាត់ធ្លាប់បោះបង់គាត់ធ្លាប់បោះបង់ការចូលរួមចំណែក ធ្វើការតស៊ូមតិដើម្បីសិទ្ធិស្ត្រីហ្នឹងគាត់ធ្លាប់បោះបង់ហើយក្រោយវិញគាត់ចាប់ដើមដេកគិតថាបើគាត់ព្រមណាបើគាត់ព្រមបើគាត់ព្រមទៅតាមឪពុកម្ដាយគាត់ហាមឃាត់បងប្អូនគាត់ហាមឃាត់គាត់មានអារម្មណ៍ថានៅតែតឹងទ្រូងនៅតែមិនស្រឡាក់ខ្លួនហើយដូចជាវារស់នៅក្នុងគំនិតហ្នឹងបើគាត់មិនធ្វើនឹងទេតើអ្នកណានឹងធ្វើថ្ងៃក្រោយអញ្ចឹងគ្រោះមកតាមកណៈសិក្សារបស់គាត់ បានផ្អាករហូតដល់គិតជាឆ្នាំអាចថាចង់មួយឆ្នាំឬក៏ពីរឆ្នាំក្រោយមកគាត់ត្រឡប់ចូលមកវិញដែលគាត់គិតថាវាជារឿងដែរស្ត្រីមានសិទ្ធិក្នុងការធ្វើហើយគាត់បានបន្តធ្វើវាហើយគាត់បានឈរខ្លួនឯងទៅហើយគាត់បានជាគំរូសម្រាប់ស្ត្រីជនជាតិដើមភាគតិចដទៃទៀតដែលចង់ក្រោកឡើងនិយាយអំពីសិទ្ធិសេរីភាពចូលរួមលើកស្ទួយសិទ្ធិជាពិសេសស្ត្រីជនជាតិដើមភាគតិចយើងត្រឡប់ទាញមកវិញជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវរបស់ស្ត្រីដែលជា អ្នកសកម្មជនធ្វើការរួចស្ទួយសិទ្ធក៏ដូចជាទុនធានធម្មជាតិអញ្ចឹងយើងឃើញមានមួយចំនួននៅក្នុងហ្នឹងភាគច្រើនដែលយើងធ្វើការជាមួយយើងឃើញគាត់ចាប់ដើមចេញមកទោះបីជាសម្ពាធនឹងរុំគាត់សឹងតែទបៀតដកដង្ហើមមិនរួចប៉ុន្តែគាត់នៅតែបោះជំហានទៅមុខអញ្ចឹងណាដោយសារតែគាត់មានបេះដូងមួយដែលចង់ឃើញសមភាព gender ចង់ឃើញមានថាទទួលស្គាល់ថាស្ត្រីក៏អាចធ្វើការងារដើម្បីដឹកនាំសហគមន៍ស្ត្រីក៏អាចមានឱកាស ក្នុងការចូលរួមក្នុងប្រឡូកក្នុងកិច្ចការសាធារណៈហើយក៏អាចធ្វើការងារដែលជាអធិពលទៅលើអ្នកសម្រេចចិត្តដែលអាចឲ្យអ្នកសម្រេចចិត្តនោះត្រូវបកមុំគួយគិតអំពីបញ្ហារឿងស្ត្រីផងដែរបាទប៉ុន្តែតាមរយៈបទពិសោធន៍របស់លោកបរិញ្ញផ្ទាល់ដែលលោកសង្កេតឬក៏ធ្លាប់បានជួបបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងដែលស្ត្រីខ្លះគាត់រស់រងសម្ពាធច្រើនគាត់ប្រឈមនឹងបញ្ហាយុត្តិធម៌សង្គមក៏ដូចជាការរំលោភបំពានផ្សេងៗអញ្ចឹងហ
đại pê để chụp xong kia thấy quật bỏ bằng tôi với nhà mỗi chân chiến để bàn tam cả đợt bao lâu chỉ rúm xong mà chia sẻ bớt dần thì dương bịp thiếp khi bọn miền tu lệ chạy lẹ thạc hà chân chiến nghề bàn tay còn là trong tin chấm nạp rom từ sân tây môi trường nguồn pê khắc quật đăng thản đăng vi chia xong kia trong nhà thản đăng cư chia ca rất bất sầm rập nó cả từ tu ban xong một phim gì đó miền tây cả từ tu ban cả nó vận sự bọc quật ở bình lệnh bản tai sợi dây mui chủng nón có đăng thản nó cứ chỉ small trọng bên này dây mui chủng nón nó cứ ai tham miên mui chủng nón đăng thản nó cứ chỉ cà rất bật đấy u từ ho quật vô tha ca nghe khổ xa ca nghe là không tiếc ca nghe tiếc nó cứ chỉ cà chỉ tụng nú có trời được bọc quật chỉ cà tập bậc cách bọc quật hơi khẩn nạp bên này quật miên ca nghe càng cái quật lọp từ bên quật thở tụng nú có thở mưa thai con bao chu te ca nghe tiếc tặng ao nắng quật cứ thả nó chỉ cà tập bậc cách bọc quật cái gì quật គាត់ជាអ្វីដែលគាត់ត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទៅគាត់គិតថាហ្នឹងវាមិនមែនជាសម្ពាធឃើញទេគាត់មិនមែនជាសម្ពាធហើយពេលខ្លះការសម្រេចចិត្តឲ្យមួយចំនួនគាត់គិតថាប្តីជាមេគ្រួសារឲ្យប្តីសម្រេចចិត្តអញ្ចឹងគាត់បោះបង់ឱកាសក្នុងការសម្រេចចិត្តអញ្ចឹងសួរថាហ្នឹងក្នុងគណៈពេលដែលស្ត្រីមួយចំនួនចាប់ដើមធ្វើការដើម្បីឲ្យមានសមភាពយេនឌ័រដោយចូលរួមក្នុងការធ្វើការសម្រេចចិត្តឧទាហរណ៍នៅក្នុងក្រុមហ
mình hạ ắt đắng được quật cái quật phồng từ tua dọc bạn nè chắc quật phồng từ tua dọc bạn nè chắc nhung từ lọ một bên sườn đẹp tua lấy để tham mui na cho ăn chía nhung cái thằng nhung ắt miền tua lấy nâng té nhung chè chè đào cái cạn này để nhung bàn khơi hay cậu bạn đang tạm được vậy càng nghĩa cái đôi chè cà sừng kẹt mới chỉ rôm được nong sừng cùm bà ông con chan lục bờ rắn sông từ lọ từ can đã sấy nào về bên đó bà sông chùm đẹp xuôi đã sấy lô bạn đã xây chập sầm lên được hàng nhóm bàn thế bạn chập bàn đây là cô bà ở con tràn miền đã xây môn năng bận to sầm nua nick nhóm sầm lợt lang nơi sầm nua mỗi bị prey mật bao nhiêu nơi ta mình đang sừng cúng bạn đại qua comment xua dưới qua tha
สตรีในสมัยนี้ตราแต่บังคับจัดจ่ายมกตว่าดำใบยุติทอสังกุมระบักลวนได้หรือเตะปลุกบาระเมียนกาภัยคลายบ่าจุ่มปุ่นได้ใส่ไว้เมียนจุ่มไหลหรือกอกาเบาใส่แบบนั้นไว้ได้บ้างสำนัวไปเปรย์มัดยืงก็ทาตาสตรีนั่งกูแต่จังมกตว่าปัญหาอายุติทอสังกุมได้หรือเตะนั่งสำนัวกอดตากูหรือกอมันกูจำพวกสตรีพวกกอดเมื่อเคยทาเพื่อช้านได้กอดสังเกตเคยตื่นมีนบัวร้านนั่งกอดกลมสะกอดไพคลาเชียงสตรีนั่งเวียขมันบายยืงกอดโยลเคยจังนะมาสมเชยเนี่ยสตรีบ้างnhóm khách cũng là dân từ trên xa dân ở trong ao miên ở thịt trăm sáu luôn hả? Bạn miên ấy bật thang tiền đấy ba.ก็เป็นสัตว์ชาวตาวาได้หรือเปล่าเป็นเกมอลลงเปลี่ยนเลยได้ค่ะคงเยอะจังหรือเปล่าเลยนี่เยอะเหมือนต้นไม้แต่เลือดหมดก็ให้สตรีก็เยอะเหมือนสัตว์ชาวตาวาหนักไปเลยเปลี่ยนเสียโยให้ค่ะคงเยอะไปได้หรือเปล่าเอาคุณเพียงช่างเสียแล้วจะเอาไปอัดบ้านหรือเปล่าขอบคุณชรานเนี่ยสไลให้มวยเทียบปัญหาหรือก็อุปสรรคเซ็งสำหรับเนี่ยสไลตัวโดยเฉพาะสมาชิกก็โดยเฉพาะคณะกรรมการมารูปว่าสกุลในซัดในครั้งจังหวะนั้นก็ทบทวนปัญหามวยจำนวนจำนวนนั้นกรมพลอายุชนได้กว่าเมียนกรมโรงอภิวัตแต่ทั่วไอปะปอลก็ดาวทนเทียนทอมเชียดหรือก็หมดสมบทในสมบทได้เชียดได้สกุลในซัดนั้นตาเนสไรทลอบบานประชมมกจมวยนังการเรียงอนญาท่อหรือกอบีกรมหนในเต้ในเปได้ยังทเวกะยังเลิกลาของปีกงวาลกบยังหรือกอยังมันสอกจัดจมวยนังจมพุกมรงอภิวัตในตีนุบานยังหมดการเรียนเตมาผมเรียนค่ะเอาซาวาหรือกอบเอาเชตาน้องกะกงไอ้หรือกอบก็คือยังหมดบ้านลอยบ้านเออเอาไอ้บ้านเดี๋ยวตาหนึ่งตักไอ้เด็กเข้าบ้านคือตักแบบบ้านสักบัดออกคนออกคนชราเนี่ยใส่นั่งไงมันไอ้เต้เดี๋ยวสาปรายมันพอยังกอดโยได้หายเดี๋ยวสายมบานจุ่มเรียบกอดปีข้างดามทามีนปัญหาอากาศเทียนในตีนุบ่าสมตลับเตอร์โลกบรันวิ้งสมนูรบปรายมันยังตามบันไดสังคมในโลกโยเคยยังนาได้บ่าตาสตรีทั้งกูแต่ใจมกไอ้มวยเทียดโดยที่นังตามกลุ่มนัดบอกก่อนได้ก่อนมือตัวท่าอัศเคยบอกรักใจหมกต่อว่าพี่ชนใจจะสตรีกันในโดยที่นือนาคาโบยี่ยมปีเนี่ยดักนอมกรมนั้งเกลือใบก็ใบสตรีจีเนี่ยดักนอมได้ว่าการปฏิคณองนั้งนักนองกรมนั้งก็มีกรมบอกรักละได้นะปัญญาการสังเกตบอกก่อนนั้งเคยพี่ชนสตรีแต่ใดทีหรือก็ไอ้เซนเซนั้งพี่ชนคือสตรีเชียนบอกว่าบ่าออกคนจราบันเทนให้ออกคนจราบันเทนสำหรับประชาสมนุนได้จะรวมเกตมีในจะรวมเกตอัมพีกาบิวอดให้ก็จะรวมเกตอัมพีกาจะรวมระบบสตรีขนมไก่กางกางยาเทียนน่ะอย่างนั้นนะบ่าไอขยมจีรวมยมกระทามันมันโยธาสตรีหรือก็บรอคลาฮานหรือก็บรอไพคลาดวีสไลหรือบกุลเลยบ่าแต่งบรอแต่งสตรีคือสไลหรือบกุลยังอาโยบุยบุญปรามเนี่ยหรือก็โยมกร้มหายโยตะเวียนหลายเท้าคืนใบบุญปรามเนี่ยจังจังคืนจังอดคืนบารอจังพายเจอบารอบารอนั่งกอดคำสาญยมกระทะบารอเซฟเซฟเทปพายเจอู้ออนสปอนเจอร์วันใต้วิอัสไตรตัวเลือบกุลหายเตะตัวนชันเตะปีขังขน้องคือมันทาบารอสตรายคือกอดเมียนเตะตัวนังกาชันเตะนังกาโจรวมนั่นคือเซมเซนขณีเนี่ยจังขนมกะลาดิสะไอการเลือกลางมวยจำนวนดูจีแตะตรงจมูกนึงการโจรมบอสตรายทำไมเมียนนากาเวอร์เมียนสะกมในที่เรื่องสังเกตเคยทำเมียนตัว
chúng luôn sẽ trải tràn cấp bậc mềm là không nâng cao cho rùm tiền đầm nang tiền cao cho rùm chẳng để sản tìm mũi naga với quạt miên đầm nang và quạt chỉ sợi trải phần tác của miên bờ rong được không nâng đài hay xem mà chưa có bậc quạt phía tràn chỉ sợi trải phong đài là không naga với bởi dương cái lấy từ mưa sạc cùng đại thứ lý của dương khơi miên miên tiền bờ rong miên tiền sợi trải phần tài thay mấy chỉ cái mưa khơi bảo dương khơi miên sợi trải nâng quạt chân mộc tràn phần tài mình miên thảo miên đầm nang chỉ bờ rong hay chẳng cả thưa ca còn lòng máu cứ quạt miên nằm nang chỉ bờ rồi vận tai nó về để quạt châu ruộng ở nơi ca thưa ca to quá chỉ dứt được xa bỏ quạt ở đây để dương khọp đắng cứ về để khơi sợi dây mà cho cha sợi dây mà cho chùa mốc cứ quạt đã tha ở sợi dây miên miên phìp tuôn phun tra ơn nông ca chỉ chạy khỉ chẳng ngắn á chỉ chieng bờ rồi quạt châu ruộng đái về khác quạt nơi om quạt nơi kiên quạt nơi miền tây quạt khai cho vận tai quạt châu ruộng là biết chỉ dứt được xa chẳng ngắn á chúng cái lấy mà quýnh xem mẹ tha ao nè na khơi tha rụp phía tháng bờ rò tuần chia rồi phải khai tràn rồi có sợi dây khai hàn tràn trên bờ rò nick nhôm sông chảy từ quýnh nhôm kết tháng sải từ bọc cột tề chẳng ngắn á miền chăn tẹt buồn nôm nẹt nẹt mình ai dục hết mau cầm nót tha toàn tập hết nick khai hàn hết bẹp nút cứ khai hàn phổ dương khơi miền cà vi vót ấy mà chuẩn uống xem xin thiết để dương khơi miến hao dương cầm vô hết mau cầm nót tha toàn tập hết nick bản khai hàn toàn tập hết nút bản khai hàn hay xem hẹp tết tông chủ mối nâng cao cho ruộng bò sợi dây thà cua rồi mình cua những cái thà đôi rót thầm nước chỉ lực thực chất ở dương cho ruộng tiền sợi dây nâng bò đó hay được con ong nước bò dương khơi mi rót thầm nước kịp hợp bị thà than được biết đợt tây tiết hay được con ong cá to su mà tệ mua chủng nuối than được biết đợt tây tiết cứ dương bán bộ bán cho ruộng tiền nhẹ sợi lạnh biết đôi khi nhìn chăng con ong là cực na con ong cả lạ thì xạ na đai sứt tiền bò đó tiền sợi dây mình treo ban grouping lên, nè grouping lên, mình thấy mình treo ban, lướt tuôi ping lên, nơi ta bản to, nơi cả rất bất nơi ta bản to, nơi cả rất áng, nhưng cái thà bọc cô đại quật, mình chạm bài ta nẹp bẹp bòn đấy, cứ nẹp bọc cô đại quật cái thà đầm bay châu rùm càng nghe sừng cúm, nhưng cái thà chi rương mũi đái, cú ta châu rùm đầm bay thua ở việt bắc xa là đối ban lướt láng pi, chỉ chơi chấm pi bùn bọt, nhưng chắc mình thấy thà dương chieng mà rồi cho nam ta hỏi, nó dương châu rùm Oposato TV sắp tới đây chẳng những khơi miên nơi tại miên sắc cam chôn nơi tại bản to thừa miên nơi tha quát nơi khơi qua chẩn lọ na mũi đái trời bồng bình mình toàn ban group trung trôi bờ sân chi miên group trung trôi sau một phía biên đơ miên group ti cả lại tiền không cru xa tiền cả lại ca nghĩ nhưng kết tha mình miên sắc cam chôn đồng ca tranh máu tiêm ti tiếp được quạt miên hỏi lực lên tại qua lực lên tại qua nẹt khá tháp bình bàn tay sẩm nhấp nẹt đại tua rất quạt qua chúng quạt tranh mau đầm bấy tìm tí hai tráp thá quạt khỏa nhé chúng những cái thác cua tại châu ruộng tam rục hiệp nam muối đại quạt á châu ruộng bán tiền bờ tiền sợi trấy đầm bấy cả châu ruộng chấm này nông cả thu ao miên sao mà hiệp yên đời nhung lượng u thọ muối tẹt tông chỉ nông thác ta sợi trấy khla hán rồi có bờ khla hán để chẳng á khi ông thua chơi sợi trấy khang đầm nàng sạc cung bằng cọ tờ chạy đầm lệ cả to su mà tẹt bờ quạt nở khẹt nơi khẹt của nhóm khơi nhóm miền tây miền bờ rò để chẳng hay quạt chạy đồng lấy nơi bọn bị sạt bọc quạt nơi tam khẹt hãy tây bằng cọ quạt châu rùm chân nông ca to su mà tết đầm bay sức lùm nơi than là bọc quạt miền tiếng chạp tròn miền tiếng chạp ô miền tiếng vai miền tiếng đạp quân tình hiệp kia quạt riệp rò hãy quạt miền rục hiệp nơi khăn nông bằng hai tơ sạ cung nơi khẹt cả nông nhóm ô đo miền chảy như thế này hay miền nẹt mình nẹt quạt mưa hói quạt trụ chặt miền tiền hay có thắng có hai nhóm xong trong giải than để giấy bịa quạt lạng vền có thắng ấy mình niềng khla hàn á có thắng chẳng á giấy có thắng mình niềng khla hàn á hiền đồ to và cái vải cái ấy bởi giấy với mình hiền tê có thắng chẳng hay quạt mưa khơi như bàn tay quạt áo toàn sô bạch trắng nó bị đại quạt cặp bông tài rồng cà kẹp sừng quạt từ lửa sứt lùm nơi than từ điên khỉ hay bực quạt cất ở si chùm rơi tết chùm mùi nâng cà bạch bong đầy thly sứt lùm nở than bỏ cốt hơi cốt bỏ bong ai kia vô nghi xúa anh nắng từ tháng ngày nào cốt ai đang chạy từ bôi từ lừa côn từ lừa chai từ lừa nẹt chùm nón còi bỏ cốt chẳng ngắn á chân nhung tròn từ lọ một bên tha xem nhạc phết khla hán mình cầm nót tha từ lừa phết say rồi cầm phết pro nô tê bà ở phần chán lộ phần đại ban bị chạy ông pi sầm đồ này chân sầm khâm tha lộc sau ban đây chưa phải mật bao dương cốt bán từ tu từ ban là cả bỏ sai rồi bỏ lột bờ rấn và chỉ sân khai một vấn cứ hết mình bệnh trạng tha
phết mùi khá hàn hay phết mùi mình khá hàn thì bà ác rãi tờ lờ bộ côl bà này ta bà tạm cả bà ác rãi bà lốt. Để xa ta phê bà lìa bà dương khlây đáy cho những bà xong mà phụ hợp tên ác rãi nào dễ dùm nuôi trong cáo ý chung riêng xuống ác rãi nào dễ. Bà khang ác rãi dương lưu bị khang trong thế bản. Bà nợ sợi nào dưới dương ọt ai cho ọt tới căn quạt bàn tế đây xa tại bánh hà và chạy cái tế nơi màu ngay bà các sự thiện nơi khang đồng bán bọc quạt. Nhưng chỉ trong cao này xong lột bổ rấn xong chui ta xong chui bánh trẻ bánh tách bàn tế chung bố cùng rôn rồi có ca nghi nơi nông cùng rôn rồi bác lột tỏa miền ca quam bia rồi có đo xe vào với khá tất đo xe trái để bà sân chỉ quạt miền bánh hà quạt mọc rốt chùm nuôi bạp nà hay chui ấy khá tất đo quạt bạn. Bà ở con chân mình tên đại truyền ở cả này hỏi này dưới ông bì cùng rôn bà hãy có chọn bánh trẻ tất xa thiên hạ chôn chỉ bị xe สตรีហើយនឹងអ្នកឆ្លងភេទដូចគ្នាផងដែរដោយសារតែប៉ុន្តែសម្រាប់មជ្ឈមណ្ឌលសម្រួលកម្មវិធីក៏យើងមានគម្រោងជាច្រើនដែរទទួលក៏ដូចជាប្រឹក្សាយោបល់ក៏ដូចជាផ្ដល់ជំនួយផ្សេងៗទៅក្រុមគោលដៅរបស់យើងផ្សេងៗគ្នាដែលឡែកនៅក្នុងគម្រោងសម្លេងដើម្បីសមភាពយេនឌ័រនិងគម្រោងមួយទៀតហ្នឹងគម្រោងតេតតងជាមួយនិន្នាការភេទអតសញ្ញាណយេនឌ័រការបង្ហាញយេនឌ័រនិងលក្ខណៈភេទហ្នឹងគឺ យើងមានអ្នកគេហៅថាក្រុមគោលដៅរបស់យើងជាក់លាក់គឺស្ត្រីហើយនិងអ្នកឆ្លងភេទដូចគ្នាអញ្ចឹងសួរថាតើគម្រោងមានជំនួយអ្វីខ្លះឬក៏ប្រភេទសេវាអ្វីខ្លះដែលអាចឲ្យសាធារណជនជាពិសេសស្ត្រីហើយនិងអ្នកឆ្លងភេទដូចគ្នាហ្នឹងគាត់អាចទទួលយកបានទីមួយគឺយើងមានសេវាផ្លូវច្បាប់ផ្លូវច្បាប់យើងមានទាំងការពិគ្រោះយោបល់ដែលយើងមានមេធាវី ហើយក៏យើងមានសេវាក្រៅពីពិគ្រោះយោបល់គឺបើសិនជាគាត់មានករណីត្រូវការចង់និយាយថាទទួលរងនៅសម្ពាធឬក៏បោតចោតប្រកាន់ណាមួយដែលតកតងជាមួយនឹងសកម្មភាពតស៊ូមតិរបស់គាត់ណាមិនមែនរឿងតុងទីនមិនមែនជាពាក់លុយគេហើយមិនមែនឆោបោកលុយអីឬក៏យ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងយើងអត់ទទួលទេប៉ុន្តែបើសិនជារឿងតកតងនឹងការតស៊ូរបស់គាត់ក្នុងការលើកស្ទួយសិទ្ធិ ក្នុងការធ្វើការងារចូលរួមការងារសង្គមហើយត្រូវបានរងសម្ពាធអានឹងយើងនឹងផ្ដល់សេវាមេត្តាវិធីហើយតាមនីតិវិធីដែរមជ្ឈមណ្ឌលសុខកម្មជាយើងមានគាត់អាចដាក់ពាក្យស្នើសុំគាត់អាចចឹងទៅមួយទៀតគឺយើងមានសេវាមួយទៀតគេហៅផ្ដល់ជំនួយប្រឹក្សាផ្នែកផ្លូវចិត្តមានន័យថាស្ត្រីពេលខ្លះគាត់មានសម្ពាធដូចខ្ញុំបានលើកឡើងខាងដើមអញ្ចឹងគាត់មានទាំងក្រៅមានទាំងក្នុងមានទាំងគ្រួសារពេលខ្លះមានពីខ្លួនឯងទៅទៀតអញ្ចឹងពេលខ
chúng ngư phải chất nên với ai chiếc đầm nạ ca đại thua ai quạt kê mình lụa rưu cơ cực trán rưu bỏ bạc nóng ca bỏ mò rõm nữa nhẹ đại miên chúng ngư phải chất nâng còn cực thái chú cốt để đăng bởi ai tờ prác xa phải chất chúng ngư phải chất ba phải chất nó phải dịch thang nhằm chú cốt thái mạnh mẽ lên á cứ dương ai ai sốc cực phải chất bỏ dương nâng cứ mở dương miên bà chạy kể tê xử mẹ mạch em lô sơ cầm chú ý mạch em lô sơ cầm chú ý mạch em lô sơ cầm đại quan miền chủng niên khung cảnh đó phật xá nâng phật chế ba chủng ngữ phật chật nâng nâng mũi tập hết tiệt mũi tiết cứ dương đó chủng núi tẹt tương chủng mũi nâng sắc cam mà chôn chia trái sắc cam mà chôn chia nhẹ sờ lạnh phết được khné bờ sân chỉ quật cất thác quật thắt nâng nong sanh tập hết mũi đại tổ ruộng nâng ca cầm riêng cầm hành đó sự vật tập hết to luôn là bọc quật hai quật thứ hai tập hết chủng núi bảy nâng cứ dương miền chủng núi chỉ à chỉ bờ chạy cái tê chỉ tì cái lai à chỉ xong bảy mũi chủng núi đại ai ở quật luôn nơi cái này nó mới đã ai miễn sự vật tập hiệp pika gì gì đó miễn chế tân nạc rộng được quả bà chứ trong cái này xung nôm bố rồi có dụ bao trong cái này lúc bà xám sắp vị nạ tí bà con chứ này xa cái lấy dân châu tèm đó nhưng kết thà xong một hiệp dân đó có ca gồm sắp tật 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 nữa cứ chấp đa âm bì bố cú mà nẹ tiền bỏ rõ tiền sắp tật ai thuê bán đám bấy châu rùm chùm này lượt túi chỉ biết xét, thật ta biết kia bẹp bòn nạc là chẳng chạy bắt đầu em bị bộ khu mà nẹ mình nhé. Bạn ta mình chạy chẳng ai em bị cái tạp bạc cách bỏ rốt, đài rốt, còn mình cái tạp bạc cách đảm bày thỉnh đi
sắp sai ở menu tầng ong yếu dung, gần à menu tầng ong yếu dung ku quá cho room, bà yếu dung tiếp bà cho room, chẳng okun tràn yu mìn panang bà. Bà okun tràn lo burn, hay somat pai to pray mật pond, để sẵn tay yêu ngọt ipch job, để can việc mân mùi rút tiết bán bà. Kam vĩ tinh đi bán đào tìm binh chop hai, kim bát sông okun, việc mân tèn pi rút bát mìn lo burn, nâng nè sài nào yé. Bà đa bán cho room, kam vĩ tìm chút sập menu tngay ní, bà kha sông okun đào pray mật đa tam đan, snap nâng tù snap hong đai, bà sông chun ពលលោកលោកស្រីនិងនាងកញ្ញាឲ្យជួបប្រទេសតែសេចក្តីសុខគ្រប់ក្រុមគ្រួសារខ្ញុំបាទនឹងសហការីរួមទាំងវាគ្មិនសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា កម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជានឹងមានចាក់ផ្សាយឡើងវិញតាមរយៈស្ថានីយ៍ វិទ្យុ Sweet FM 93.25 នៅខេត្តកំពត និង វិទ្យុ Sweet FM 103.5 នៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យ វេលាម៉ោង 5 ដល់ម៉ោង 6 ល្ងាច ឬលោកអ្នកអាចចូលស្ដាប់តាមរយៈគេហទំព័ររបស់ មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជា ដែលមានអាសយដ្ឋាន cchocambodia.org/khmer/radio ឬ youtube.com/cchocambodia សូមអរគុណ